O matou tofa atu nei. Foai mai le loto fou, le loto lava e lelei. Foai mai le loto fou, le loto lava e lelei. Foai mai le loto fou, le loto lava e lelei. Sapati manuia i le mamalu o si o tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. Taitai saogalemu mai e le tatou Matai Sili. Ia, lo outou soifua foi ma le ola. Ia, o tatou i ai i le folauga, ia, i lenei foi tausaga 2025. Ia, a o tatou i ai foi i le afa tausaga. Afa tausaga o le tatou folauga i le aso 22 nei o le masina o Iuni, ia, i le tausaga nei 2025. Faafeiloai atu i nai a tatou uo ma paaga uma ua mafai ona faatasi mai i luga o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Malo le soifua manuia, malo le folau. Ia, a o tatou i ai foi i lenei vaega o le Sapati, ia, se i vagana ai i latou o le latou Sapati i le aso a taeao. Ia, tai pei o le tatou motu lata mai Amerika Samoa, ia, o nisi o motu o le Pasefika o lo o i lalo o le puleaga po o avea latou ma territory o le Malo o Amerika, le Malo tele, ia, o Amerika le Malo tele, ioe, o Alaska, ia, ma foi nei atunuu uma o le latou Aso Toonai lenei, malo le soifua manuia. Ia, nai o tatou aiga o lo o tatou o lo o aumau i Ausetalia, Niu Sila, ioe, ona o galuega, ma o lo o i ai nisi o atunuu o le latou Aso Sa lenei, ia tatou talatalanoa foi i lenei afiafi ma faafeiloai atu i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso, ia ua taitai mai lo outou soifua, ia ma se ola vaivai foi o lenei faatauvaa, ia faaauau ai foi a tatou talatalanoaga masani, ia e pei ona masani ai afiafi o aso taitasi. Ioe, tatou ave la le faafetai i le Atua, ia ona o lenei Sapati matagofie. O le taimi lenei Samoa, tou faalogologo mai le iloa po o tou lagona mai. Faasolo mai ana nei le 5, 6, 7, ia, amata ana emo le uila, papa faikili. Ia lea la ua timu, lea ua pau le timu i Samoa nei, o se faamanuiaga mo si o tatou atunuu, ia aemaise o le aufaifaatoaga. Ioe, o se tulaga lelei le maua o le suavai taumafa i le manava o le eleele, ia o se tulaga lelei foi mo nai a tatou faatoaga, ia aua foi le tulaga e pei ona i ai ia lenei vaitau foi i tau velavela mai o le la. Ia ae malo, malo le soifua manuia. Faafeiloai atu ai si o tatou atunuu o lo o mafuta mai i totonu i Samoa nei, i le motu tele i Salafai, o Tumua nei, ia Manono ma Apolima. Ia a faapea o e maua mai kota, faafeiloai atu i lenei vaega o le afiafi, malo le soifua manuia. Ia e i ai le talitonuga, sa maua e si o tatou atunuu, so o se itu o le lalolagi, ia se faiga Sapati manuia, ia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia lea foi la ua tapena ia i latou o le latou Sapati le aso a taeao, ia manuia tele le agai atu foi i le faamanatuina o le tou Sapati, ia aemaise foi o le tulaga i le taliaina o le faamanatuga i Ekalesia e fai lava latou faamanatuga i aso Sa taitasi. Ia manuia foi le faiga taulaga, vaai lau sefuluai, vaai sau taulaga, vaai sau meaalofa mo le faafeagaiga, ia pei ona i ai. Ia ae o le a tatou talatalanoa i lenei afiafi i mea o lo o tupu i si o tatou atunuu, ia aemaise o mataupu ogaoga ma mataupu tetele e pei ona i ai. i si o tatou atunuu i Samoa nei. Ia, e lea ua ne i te i ua le lagona lelei, o lea ua pao apa o le faasee o le tatou, o le tatou, o le faafaasee o le tatou faleoo. Ia, pao mai ma apa o le umukuka, pao mai ma apa o le tatou, o le tatou lafu puaa. Ioe, ae faafeiloai i si o tatou atunuu. Muamua la tatou afe i le tatou kamupani o le Moatoga. Ia, o lo o faaauau pea le mafutaga faifaipea ma le Moatoga. Ia, e tusa ai la ma le tulaga i le lagolagoina o tatou polokalame. Faafetai tele, ia, i le Afioga i le Alii Pule, ia Lupematasila Vaa, ia, aemaise foi le faletua ia Leala Tagomoa Sufali, ia, e tusa ai foi ma le faaauau pea o le auaunaga, ia, o le faaauau pea o le mafutaga faifaipea, ia, ma Kota ma le Faleoo. Ia, malo, faafetai. Ia, o lo o faagasolo a tatou faapitoa i lenei afa tausaga, ma e i ai le talitonuga o le a tele nisi o le atunuu o le a manuia i le faapitoa o lo o faagasolo nei, ona o le tulaga leai foi se mea o i ai, ae sau faatau se seki nofoa e maka ai lou malaga mai le faiga palota o le 2025. Ioe, e ke sau la, e ke sau la, e ke sau faatau se seki nofoa, na e vaai laia lea i ai. E maka lelei lau seki nofoa na, o lau meaalofa lena o le, ia e manatua ai pea le faiga palota, o le seki nofoa mai le motoga. Aemaise lea ua afa, ua oo i le 50% le tau, le pau i lalo o tatou oloa ia. Ioe, auaunaga i masini ma loli, ia, 160 le itula e galue ai le tatou masini i totonu o lau fanua, ia e le o faitau ai ma le tau po o fea e fai ai le galuega. Faatoa fai mulimuli le tau lena pe a faapea e iloa e le tatou kamupani po o fea lea o lo o fai ai le galuega. E fua i ai le momoliina atu o le tatou loli o le masini aua le faatinoga o le galuega po o fea le itu o le atunuu. Ia, malo, malo, faafetai ai i le tatou kamupani o le Motoga, faafetai i le Afioga i le Alii Pule ma le aiga. Ia, le faaauau pea o le tatou mafutaga faaauau i luga o upega tafailagi. Ia, ae le gata la i lea, faafetai foi i le Precise Samoa, le susuga ia Mase Josh, ia, o lo o faaauau pea le matou galuega faifaatasi, ia, i le tuuina foi o nei polokalame i luga o le fola faasalalau, ia, e pei ona i ai. Ia, e manatua pea ia la vaitaimi sa leai lava se manatu e maua ni nai sene i luga o nei mea o upega tafailagi e pei ona i ai le YouTube. Ioe, ia ae faafetai lava i le faamaite, ia, a lea foi tamalii, ia, ma le latou team o lo o galulue isi i Fiti, galulue atu isi i Toga ma isi motu o le Pasefika, Amerika Samoa, ia, ae pei o le susuga ia Mase, o ia lea o lo o galue i le aoao atu o si o tatou atunuu o lo o i ai le tulaga o le musika ma taleni, ia, ina ia mafai ona tuuina mai i luga o le YouTube, ia, ma aoao ai nai seleni. Ia, e le fai fua, e le fai fua foi lena mea. I o tatou, o le isi mea lea lea e pei ona maua ai se feiloaiga foi ma le tatou Precise, e pei o se, o le isi tulaga lea o lo o fesili ai le atunuu latou tulaga i musika ma mea faapena. Po o le a le, po o le a le mea ua ala ai ona eseese tulaga i seleni a le au musika, ia ma Kota ma lana polokalame ma nisi o podcast, ia ua mafai ona faapupula i ai. O le tulaga i le musika, e tasi le pese a le tagata fai musika e fatu nei, 2 i le 3 vaiaso, 4, 5 masina, 2 masina, faatoa fai se isi pese. Ioe. A o tatou polokalame faaauau, ae o le tatou polokalame lea i luga o le YouTube, tatou talatalanoaga e pei ona masani ai po o tatou evaga ia Kota ma le Faleoo, aso uma, aso uma. Nisi o aso e faalua ona fai a tatou polokalame. Ma le tulaga la lena, o lo o e le faatusa i ai le tulaga o le musika ia ia te i latou foi e i ai le taleni o le musika. Ae a lelei foi ona fai lau musika ae hit lelei, e faapena foi ona maualuga le tulaga i le revenue e mafai ona e mauaina mai le tulaga i lau YouTube. Ia na o si se i maua se avanoa aua o lea e i ai le fuafuaga e malaga mai le tatou team o le Precise Samoa i Samoa nei, ia maua loa ma se avanoa e feiloai ai foi ma le susuga ia Mase ma fai se faatalanoaga, ia e tusa ai foi la ma le tulaga e pei ona i ai ia le tulaga i tatou YouTube i nisi o fesili lea ua ou tago faamaumau i lalo. Ia, soifua manuia i si ou uso i se tasi foi o tamalii taumafai ma atiae lona aiga, le susuga ia Auapaau lea a Suemu, mafuta mai si ou uso i Aiga i le Tai. Ioe, malo uso, e le galo lava le mafutaga ma sia uso a o i ai foi i galuega a le Malo. Ia, o se tamalii na ota vaaia i la aso le naunau, atiae le aiga. Ia, lea ua, e sao lava le tala foi lea. A e faamaoni ai nai mea iti, e mafai lava ona aumai e le Atua mea e tele e te pule ai. Ioe. Ia, faafetai foi i le susuga ia Iopu, ia, ma le tatou Maaola Pizzeria i le Motele i Salafai, ia, e pei ona i ai i Salelologa. Ia, fesootai Iopu, fesootai Iopu, a na alu atu lava, e vaai le mea o i ai le tatou pizza, na pau lava na o le fale pizza i totonu o le taulaga faatau foi i Salelologa, o le susuga ia Iopu. Ioe, faafeiloai foi la i tama matua ia Taatiti, ia, ma le aiga foi nei Afu, ia, aemaise foi le uso ia Pei, le toalua ma le fanau, ia, pei lava o lea i Samoa nei. Faafeiloai foi i le susuga ia Taito Tivoli, ioe, ma le faletua ia Uieta, ia, aemaise ia le aiga foi o faatasi mai i Falelauniu. Sole, ou te fai atu o le mea lea, mea lea ou te fai ai lau tala. Po o le a le malolosi o mea nei o tama, ae a oo loa, vai le, vai le faatoa sau Iulieta i le vaiaso lea na tea, a o lea ua lele mai le tamaloa nei, le manogi, i le maua lava talanoaga ma Iulieta, le manogi se ai. Ioe, ua te i lava lea ua le manogi le ai. Ioe, a o lea sau Iulieta pe toe lele ea i le vaiaso lea. Ioe, ia, faafeiloai atu i le uso ma le faletua, faafetai lava foi susu mai. Ioe, ua ou te i analeila lea tau tau valu atu popo o lau miti analeila fai sina malologa o le uso le ae afe mai le piki atu. Ioe, ia o le tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu. Toatele lea ua malaga mai, o le faamoemoe mo le faiga palota. O le tulaga foi i le atunuu o faasauni e malaga mai mo le tatou faiga palota lea o lo o loloma nei ia Aokuso. Ia, a faapea o e fia malaga mai i Samoa nei i tulaga o faiga palota, ia, a sili lou sau e a foi nei faamautu i le motoga. Ioe, faamautu i le motoga, ia mo au fuafuaga. Maua foi lena avanoa e sau e fai nisi o fuafuaga i Samoa nei. Ioe, tulaga i taavale totogi, ia faafesootai mai Kota, te feoloolo kamupani ia matou te galulue faatasi. Ioe, feoloolo nai kamupani ia matou te galulue faatasi. Ia e maua ai foi se taavale i se tau talafeagai, ia mo lou afio mai foi i Samoa nei. Ia, o se taavale lelei, mama ma faamalieina ai lou manao. Ioe, o se tulaga foi lea i tapenaga lelei atoatoa o taavale, ia aua lou susu mai ma talaau mai. A faapea foi e te fia manaomia tulaga i taxi, ia, aua ne i e masalosalo i le auaunaga a nai uso o lo o tautuaina le malae i Faleolo, nai uso, nai tamalii, nai tama, ioe, o lo o galueaiina le malae vaalele i Faleolo. Na o lou tofu ane lava i fafo, vaai taxi a nai uso na. Ia, fai ai o lea na e faalogologo mai ia Kota e faamaoni le latou auaunaga, ia le iloa pe maua ai loa ma le pau. Ia, le tulaga lena, ia, malaga mai Samoa nei, ia, sau tatou mafuta i le motoga, ia, pe totogi mai se potu i le motoga tatou te mafuta ai, ia, pe faapea e te sau i le tulaga o le foi nei mo le faiga palota. Ioe, pei la o le tulaga lena, ia, e pei ona i ai i si o tatou atunuu. Ia, ae faafetai mafuta mai. O le a tatou faagasolo i nai vaega foi manaomia ona faailo i si o tatou atunuu. O lea ua se i ou tilotilo atu i le mea lea. Ia, o le ripoti lea mai le, talu mai le 8 i le afiafi o le Aso Faraile. Ioe, talu mai le 8 o le afiafi, le 8 i le afiafi o le Aso Faraile, po o le po o le Aso Faraile, 20 o le masina nei o Iuni, lea e le i toe maua mai se update mai le tatou i le tatou Ofisa o Faiga Palota, ia, mo le, ae o le a taumafai e faailoa atu ia nai vaega ia, le tulaga ua i ai le tatou resitala. Ioe, o le tulaga lea ua i ai le tatou resitala, e i ai itumalo, o itumalo uma lea ua ova ma le, lea ua ou vaai atu, o lea ua ova ma le 50% lea ua resitala. Ae i ai la isi itumalo ia ua foi, ua ausia le tulaga o le 100, 100 ma tupu pasene, le tulaga o le resitala, ia mo le faiga palota lea e lumanai nei. Ia tai pei la o le itumalo o Falealili numera 2, ioe, lea ua ausia le 110%. Ioe, lea ua ausia le tulaga o le 110%. Ia, o le tulaga i le resitala. Lona uiga, Ia, ua matuai tapena le lola a Falealili numera 2, Vaa o Fonoti, lea ua maea, ua maea. O Gagaemauga numera 2 le motu tele i Salafai, o Gagaifomauga numera 1, Gagaifomauga 2, Gagaifomauga numera 3. Lea ua vaavaai atu i le tatou i le tatou pepa o faamatalaga lea na aumai i totonu o le tatou Ofisa o Faiga Palota, lea ua latou ausia le tulaga, ausia le 100%, 100% o le o i latou ua mafai ona resitala. Ia, o Vaisigano numera 2, Falealupo, lea ua i ai, ioe, o Satupaitea, lea ua seki, ioe, lea la ua seki vaega ia. Ia, o le o itumalo ia e fai si maualalo o le latou o Vaimauga numera 2, Vaimauga numera 2, lea faatoa 55% le aofai o le itumalo e mafai ona palota, lea ua uma ona resitala. Vaimauga numera 3, lea faatoa 56%, o le numera 4, 58%, o Vaimauga lava. Faleata muamua, si o matou itumalo ia Faleata muamua, lea faatoa 51% i latou ua uma ona resitala. Ioe, lea faatoa 51. O Faleata numera 2, Faleata numera 2 lea ou te vaavaai atu, 59%. O Faleata la numera 3, lea e i ai Vaitele ma lea sa tulai mai ai le sui o le HRPP ia Lealailepule, o lea la e pau. Lea faatoa 44% le aofai o i latou ua mafai ona resitala. Ioe, lea faatoa 44%. O isi itumalo ia pei o Faleata numera 4, ioe, lea ua 72%. Ia, o Sagaga numera 1, 51%. 51% lea ua uma ona resitala. Ioe. Ia, faasolo ifo o isi itumalo ia pau maualalo le latou resitala. Pau lena. O Salafai, i lau matau atu i Salafai, ua ausia le tai 80%. Ia, o lea faapea mai le tatou, pei foi ona i ai ia le tatou ripoti mai le Ofisa o Faiga Palota, o le aso Aso Lulu, taimi e tapuni ai, Aso Lulu 2 o Iulai. Aso Lulu 2 o Iulai 2025, tapuni le 4 i le afiafi ia le resitala lea online, o luga o upega tafailagi. Ioe. Ae i ai la ma le faaaliga lea e sau ai i lalo, mo i latou, mo i latou e tapuni resitala upega tafailagi, ua maea ona resitala toe o le pueina o le ata ma le faiga o tulaga lima, fingerprint. Ia, e tatau ona oo i le tatou ofisa autu i Mulinuu, le Ofisa o Faiga Palota, e pue le ata ma fai tulaga lima. Ia, ae le i tapunia le lola palota i le aso Faraile 4 o Iulai. Lona uiga, mo outou lea e fai le lesitala online, e tapuni le lesitala online i le aso 2 o Iulai, ia ae manaomia ona susu pea i le Ofisa o Faiga Palota ae le i aulia le aso e tapuni ai le lola. E fai ia pue lou ata, ia ma fai ou tulaga lima. O le aso Tofi 3 o Iulai, e tapunia ai le resitala o tagata palota o lo o agai atu i a tatou nofoaga faapitoa. Tai pei o le nofoaga i Upolu nei i le Tate Building i Sogi, ia o le nofoaga i le fale taalo, le Team 1 i Tuanaimato, ia ma Savaii, ia le fale Samoa o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, ia ma Agafesootai. E tapuni la le faiga o tatou lesitala i nofoaga na i le aso 3, aso Tofi, aso 3 o Iulai 2025. O le aso Faraile loa, aso 4 o Iulai, i le 4 le afiafi, ia tapunia ai loa le lola palota. Ma o le faaaliga lea e faamamafa mai i, o le sala faaletulafono i le lē resitala e $2,000, ma e faatinoina pe a maea lelei le faiga palota aoao a le atunuu 2025. Lona uiga, o le faiga e fai lelei lava le faiga palota, a o oe lea e te le i resitala, e mulimuli atu i ai pe a maea le faiga palota ua maua le malo fou, ia e tuliloa la oe i lau sala e $2,000. Ioe, o le a faailoa mai suafa o i latou, ia, i luga o upega tafailagi ma luga o alaata, ina ia susu atu i le ofisa, ia, ma tauaao a latou faailoga, ia, o le faamaoni ma le fiu e tulituli o atu e fai a tatou resitala, ma le faamaoni na tetele le mumusu e o e fai a tatou resitala, ia lea, $2,000. Ia, o le aso e tatala ai le faauluina o sui tauva, e tatala i le aso Gafua 7 o Iulai. Tusa e kapuki le tatou lola i le aso 4, 5 le aso Toonai, 6 aso Sa, 7 le aso Gafua. Ia, tatala loa ma le tulaga i le tatou faauluina o sui tauva mai le aso Gafua 7 o Iulai, ia ae tapunia i le aso Toonai 12 o Iulai i le 12 i le aoauli. Ioe, i le 12 i le aoauli. E i ai le fautuaga lea o lo o aumai le Komisi o Faiga Palota, ia, o le fautuaga i sui faaolioli uma ina ia fesootai mai le ofisa e avatu pepa moomia le faatumu mai ma siaki po ua resitala le suafa matai i le lola palota o le 2025 i le itumalo o lo o tauva mai ai. Ioe, oe foi nei, oe le sui faaolioli, e alu foi, lea ua e alu lava e ave lau, ua moli oe i lou itumalo i o le, a o lea e te le i lesitala lou matai i i. Ioe, ia, pei la o le tulaga lena, se faamanatu lena mai le Ofisa o Faiga Palota. Ioe, a o le tuualalo i si o tatou atunuu, ia, e lelei ona susu mai o mea e fai tatou lesitala. Ioe, susu mai e fai a tatou resitala. Ioe, susuga ia Tava, faafetai Tava mo le musika. Oi, sole, ua matuai lauiloa. Ia, o le mea lava lea ia tatou. I isi foi ia te i latou o foi nei o faia lea mea o le alu atu lava i luga o se mea fou. Ia, o le aga manaia lava le pese a si tama o Tava. Aemaise lava le la itu. Ae ua tagofi foi fai ai le barbecue, ia ua laki foi le pau o le tamaitiiti ua masani le, ua masani le pau o le tamaitiiti o Tava i mo le fusi pau, fusi pau povi foi na. Ua masani le pau o Tava mo le maini mo le uaea, uaea moli. Ioe, uso, ia, faifai pea le malo mo faafiafiaga i si o tatou atunuu. Ioe, malo lava mo faafiafiaga i si o tatou atunuu. Ioe, ae pei la o le tulaga lena, ia, o lea ua pei ua ala ona feita le situ, sau lava le foega o fai ma le usuusuga o le pese. Leai ni mea faili, leai ni studio e pue ai. So le sau lava sili atu i luga. Ioe, ia o le tulaga lena. Lagolago foi sia uso i luga i ana ia foi faatuga ia ma tulaga i nai vaega i ana ata pupuu na e maua ai foi le ata. Ioe, maua ai foi se faafiafiaga mo oe, ia a o e feagai ai ma galuega ma tulaga mea faapena. O le fia oo sau faamatalaga e pei ona o au e faateia nei le auli. O au e faateia nei le auli le tusi mai o le tagata lea o lau tago sue atu. I le tusi mai o le tagata lea o ia si au o si au uso ia Tauofe. Tulou lava leaga fai mai o le suafa matai, ia pe tatou alu ia aua le faaaogaina le matai ae tatou talanoa i lona suafa po o lona igoa lea o Taaloga. Ioe. Ua ou teʻi lava nei o la e faifai lava au mea ma ma faifai ia lau le isi au tamai masini lele na agalelei mai ai foi se tasi o le o fans a le faleoo. Sau la ma le tamai masini lea, sau saa mai le ta masini lea. Ioe, sole, au faateia le lele mai o le meli. Lele mai o le meli a lau tama, ia lau uo. Ua teʻi lava lea ua meli mai ia te au. Mai ka tusa le saa. Mai le uaea. Leai la, fai le mea la sa i totonu. Lale, e kukua. Mai. Ka ko vaai mai la, la e faifai lau tamai masini lea le la. O le tamai masini lea, sa agalelei mai foi se tasi o Samaria agalelei. O le tama lea, e faatu ai luga le telefoni. Na fai lea o ata siou. Tusa la ta te siva faataamiloamilo ai. E tuli ita ita i le mea lea. A faapea la le ta te taamiloamilo faapea i tua i, sole la foi e tuli atu ita. Ke fai atu o mea ia ua maua i i sole. Ke fai atu o mea ia ua maua i le faleokota e matautia. E tuli la ta ita e le mea lea. Po o fea ta te alu ai, ta te le tau sau la e tau mimilo atu le telefoni ia ta ita. Ta te vaai mai lava la e tuli ta ita i le telefoni foi lea. I le tama, ia o mea faanei nei. Faanei se ta te tei, e fou foi i lata vaai ia mea. Ia ae viia le Atua o lo o i ai nai tagata e agalelei mai. Ma e le i tasi, lea lava tou te molimauina le toatele o le atunuu e malaga mai. Malaga mai, le iloa po o le mea na ua ita ai si au uo ia au. Po o le mea na ua ita ai si au uo. E aua ou te le o poloka. O foi o au e tele au uo e tiga na leaga mai ia te au, ou te le taia ou tago poloka. Ou te tago lava tatala. O ke, o ke le maʻimau soʻu taimi e poloka ai. A alu alu lava aua e, o le uso lea, o ka se pipii faapenei o le ma mafutaga. Ioe, e sau lava la i luga i le amataga o le mataupu lea e vevesi ai nei, a, le sailiga o le amiotonu. Ma te faasoa lava, a vili mai la ma talanoa, o lau tala lava lea e fai ai. Vaai, tulaga i le mataupu, ta te mau eseese i le mataupu, a o le taua mafutaga, e faaauau. E faaauau. Aua ne i avea le mataupu lea ma mea ta te fesesetai ai o ta lagona. Ioe. A o le mea la ua tupu, e le i faatoa fai lea o le mea a lau tama ia. Ioe, e le i faatoa fai lea o le mea a si au uo lea ia, ia po o le susuga ia, ia Taaloga. Ioe, tulou lava lona suafa matai ia Tauofe. A, o le mea la le, le masani fai e lau tama, aua lea lana mea mulimuli lea na fai sosoo ai loa ma lana mea lea, lea ou te manatua. Le le i tu ai, e le i tu ai lau taavale i, a, i patupatu, alu atu ai, ua toeitiiti lava soli atu ai ma le Tulafono o moli. I lou tulituliga i tai i le faamasinoga i le valaauga o lau mataupu lea na valaau ai ia Aperila. A, lau mataupu lea na valaau ai foi ma, lau mataupu lea i luma o le faamasinoga i le taimi lenei. Le matou mataupu foi ma, ma le kamupani vaalele, e le oo i ai se faamatalaga. Ae, o ke sauga ou te alu i le valaauga muamua o lau mataupu lena. Ae vili mai. Sau le meli ua tefe a lea ua sa'i mai. O le faiga lea o lau tama lea. Ke ia le lele mai, ae sau osofai lava. Ioe, osofai mai au le taeao lena. A. Fai mai sau la i le fale faamasino na ta iloilo ai. A, e le o iloa la e lou toalua. Aua e ana iloa e lou toalua le mea lea, lau tala moni lava. A, e, e, o lou toalua, e le tai manao ia fafine foi lea ou te involve ni mea, mea mo le tulaga lava ia faatina. A, tiga lelei lava ia e faufautua foi lea, le tai manao ou te aafia ni mea faapea. A, lea la, sau loa lana osofaiga lena le taeao, ou aloalo lava laia ma lou toalua ou tago fai ai au meli fai atu ua lelei uso, faatali mai la i ina. Faatali mai la i ina le faamasinoga. O foi o au lea e faateia, lea ua osofai mai au le taeao ua sau lena ma lenei. E i uma lava le ma talanoaga atoa foi lena. Ioe. Ae ua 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 te i lou oo i le fale faamasino. Oka se maimau o lau penisini lea na susugu atu. A, molemole ituaiga mea foi lele o le tautala. Se o au e le, o au e le masani lou olaga i le ituaiga olaga lea. Ioe, e le masani lou olaga i le ituaiga sitaili lea. A, molemole tulaga foi lele o le faaalu o le savili. A, ae le mafai ona tupu. A, lea na ou tulituli atu. Ua ou fiu e toe vilivili i le taeao na ou fai atu, lea ua ou i le fale faamasino. Lea ua ou luma tonu o le fale faamasino. Fai mai sau i luga. Ou ae atu i luga o le sitepu. Leai ma se isi. Ioe. Ia, e le o se agaga ia te au, se agaga ou te faapea, o au e le masani le le olaga i le mea lea o le faamaualuga. Ioe. Ae ou te manao e tau atu i le tagata lea, a, po o ai lava, o au e le o se tagata e augata e alu atu gigitio faapea. A ia sao ma ia mausali ma ia mautu, ou te le augata ou te alu ai. Ioe. La ou te iloa lelei lava o le tagata le mea le la. Ioe. A na faapea o se, o se, mo se mea foi lele e i ai sona manogi e le lelei, ou te le alu ai. A leaga e ala ona ou alu, ou te respect ina, leaga valaaulia o le tagata. Leaga valaaulia mai au, ou te alu atu ma te pigi i tai i le fale faamasino. A, ou faapea la u alu, la u alu o ese o ke tago respect, o ke faaaloalogia lana valaaulia. A, ae ou lotu ia, o le mea la e tiga ai lou ulu, lea ua faakatope. A, alu atu ai le atoa ma lata taavale, a, mu atu ai lata penisini, a, o alu ai ma lata taofi i lata tulituli, o lota gaugau, ona o ia taunuu le ma faamoemoe. A ou lotu ai kai, leai se isi, leai se isi. A lau atu i luga i le pei ona fai mai ou te alu atu i luga, leai se isi. Alu ai fua lou taimi. Ioe, alu ai fua le taimi. Ia, ae mulimuli ane, toe tusi mai le afiafi. A, toe tusi mai le afiafi ia te au. Ia, e, ua toe foi foi le ma mafutaga i se mafutaga lelei. Ioe, toe tusi mai foi, pei lava e le i i ai se mea na tupu i le auli, i le, ia foi nei i le taeao. E faapena uiga o lau tama lea. E le i fai tasi la lana amio lea ia te au. A, ae ou te respecta i ai. Ou te respecta i ai. Ae peitai la le ule lenei, ua ou te ea le tusi mai. So le na tusi mai o le tagata lui lo ma. Ioe. Na tusi mai o le tagata faafefe lo ma. Threat. A. Na tusi mai a lui lo ma, faafefe mai ma. Ia, o au la ia, e le o au se, e le o au se tamaititi foi lele, a, e alu alu lava se isi fai mai, malage ma oe le povi gale. E le, na mo mea o tamaiti e faapena. E alu alu lava lea tagata matua fai mai, isa kei ma oe le povi. E le faapena kota. Ioe, o kota ia, e straight forward lava. Ioe, e o te le faapena. Alu alu la ia lea o le ma talanoaga, lea na ou tusi sao atu ai, fai atu, uso, maumau le taimi na mea e te fai mai ai. E le toe maumau se taimi ou te tali atu ai ia te oe i mea na. Ioe, e le toe maumaua. Lea na ou tago toe faamanatu atu i ai lana mea e fai ia te au i le fai mai ou te alu atu i le faamasino. E le maumau ai sou taimi. Afai o lea ua ou iloa na pepelo ia te au, e le toe maumaua la lou savili ou te talanoa i ai i le ituaiga mea faapea. Ia, ae fai mai ma le faapea mai, a, la ua uma ona fai lana tanu. Ah, sorry. Se soia ia le ma tanugaga. O le mea muamua lena, soia le ma tanugaga. Soia le tagi vale. A, e faalala soo mai lava ni tagi. A, ua pei foi lele, ua pei o le a fai ma masani le mea lea. A, o le faifai lava, o le faifai lava o le conversation foi lea, ua e faalogo atu ua e lavea foi lea i se tala e fai atu. Te i lava lea ua faalala mai leoleo, faalala mai leoleo, ae na masani ai. A, o le fesili lena, na masani ai lou olaga? Lea ou te tuua. A, lea ou te tuua. Ou te le o loka. Atonu e alu alu foi se taimi, aua o lana mea lea e masani ona fai. Atonu e alu alu foi se taimi, tago foi toe tatala, ia toe meli mai. Ioe. O au e le, e le, tulou lava le mamalu o si o tatou atunuu, uo ma paaga. E le masani lou olaga i le mea lea o le faafefe mai faapei upu. A, e le masani lou ita olaga. A ua e lagona ua i ai se mea ua e manao e tupu, sau e faatupu. A, ma ia e sao. Ae aua le gaugau i le molemole tele o le fua savili ia. Ia lea. Mea na na ou tago faaauau atu i luga o le Facebook se i momoli atu le feau. Leaga lea ua e tago poloka mai au. A, ae na ou manao ou te tusi atu ia te oe. A, na ou manao e tusi atu ia te oe. Tuu. Ioe. Tuu. Maila ai se mea o kota. E le maila ai se mea o kota. Ma e, a, lea ke kālā lau itulau. A e koe fia tusi mai ua koe lelei, ua alu ese faaosoosoga sa i lou mafaufau. Lea e tatala oe. La e tatala oe e te toe tusi mai ka te toe faaauau. O au e le o se tagata e tau faamalie i ai se isi. A, a ua alu alu lava ua e iloa, oi ua sasi foi ia tatala ua fai si kama o kota. A, a lau tala na fai atu. Tuu, aua e te talanoa mai na mea, alu oe e tapuai. A, se mai ua le faaaoga lenei aso sa e faitau sau Afioga Paia a le Atua. A, ma fai ma se taimi e aoao ai ia lau fanau. A, ia, a ua faaaoga lenei mea e te oso mai ai le Aso Sa Paia o le Atua e tusi mai ai ia tusitusiga faapea. Ia lena, ua uma ona tali atu ia oe i luga o le Facebook, leaga ua e poloka mai au. A, ia, ma e, o lea foi tago lava tatala oe, a e fia tusi mai, tusi mai. A, e faapena le ta mafutaga. O oe lava e te amata le vevesi, o oe foi lava e te toe tusi mai, ma toe lelei ai le ta mafutaga. Ia, a, taaloga, e faapena uiga o kota. E le se tagata e tau faamalie se e tau faamalie mai o ia, leai. E te te'i foi lava i lou tago toe tatala mai, e react aka mai, ia, ona fiafia foi laia lea. A, ae tuu ia. Aua le faafefea e le isi tagata soifua le isi tagata soifua. A, tatou ola ma agai i luma. O le a le mea o e vaai atu ua muamua ai le isi tagata ia te oe, o lau galuega e fai, ia e ausia. Ia e ausia. O lau galuega na e fai ina ia e ausia le savaliga a le isi tagata. Ae aua le faaaoga ia mea o le ulavavale ma, a, e faalala mea faapea. Tatou te ulavavale uma. Ioe, tatou te ula, e muliga foi le ulavale a le povi i le ulavale a Kota. Leaga o le povi e fea atua, a o Kota, a, ia, e te te'i lava e te le i vaai i ai. A, leaga e te le i vaai i ai. Ioe, a o maua mai po o ai se isi o laka ifo i si ou uso ia Taaloga, logo atu i ai. A, lea ou te kālā lau messenger, a alu alu foi mai, tusi mai. A, tusi mai, tusi mai. Ioe. Ia, tatou faagasolo laia lea i le tatou mataupu. Ia, e pei ona i ai foi ia, manatua lelei, o tatou taualumaga o lo o faagasolo i luma o le Faamasinoga. Ia, o lea lava e maua mai ia tatou faamatalaga, e talofa e nai tiga o lo o i luma o le Faamasinoga. Ioe. Ia, foi nei, ua aga alu si ou uso ia Taaloga e faitau ia articles ia o lo o galue mai ai ia le tamaitai Peresetene o le JOAS ia Lagi Kersoma, ia ma le tamaitai tusitala Sinia, ia po o le tina foi ia Leilua Amasene, a Tanielu. Ia atonu e malamalama lelei ai i ina. A o mea ia e talanoa ai tatou, o mea o lo o ripotia i taualumaga o le Faamasinoga. Ia, o lea la, e malie foi taualumaga o le Faamasinoga e pei ona i ai. A, taualumaga ia o le Faamasinoga e pei ona i ai. Ia, o le a mafai ona tatou toe okooko mai le sosooga. Mai le taimi lea i le molimau foi a. Ia, i le molimau foi a le Sui Komesina. O le mataupu lea e fia tulituli apu i i, o le, e pei ona fesiligia ai le susuga i le alii leoleo ia Sue, le alii Satini ia Sue, o le tulaga i le faila, i le tulaga o le faila. O le galuega a Sue lea sa faamatalaina i luma o le faamasinoga, o ia sa faamaopoopoina uma faamatalaga, statements. Lona uiga o faamatalaga ia, lea sa taumafai le itu tetee e tulituli apu, e aofia ai ma faamatalaga a nisi o aiga, ia po o nisi e tau i le o lo o masalomia ma tuuaia i lena taimi, ia po o le susuga i le sa avea ma sui faipule o le itumalo o Faleata Nu.3, ia Lealailepule. Ioe, o le tulaga la lea sa taumafai e vaavaai, ma tilotilo i ai, o le tulaga i le faila. Mai se vai soia. Ala mai se ka vai lini. Oi fai kua o le lua kengkeng ka mo, le fai mako makalanoaga ma le atunuu. Ioe. Ioe. Pei la o le tulaga lena. O le faila, le uluai suesuega lea e taumafai i ai. Ioe. O le i lou, e ala ona ou toe talanoa i le vaega lea, o lea ua faamaui atu le molimau lea, e le i mausali mai lava pe atagia mai o ai tonu o lo o magoto ai le faila lea. Toe tasi la le molimau tatou te agai i ai, tatou te faalogologo ma o tatou tulimatai i le taimi e fai ai lana molimau, o le susuga i le alii taailua ia Ieremia Sua. Ioe, lea o lo o i ai se tuuaiga i le mataupu lenei, faapea o ia lea na, le upu lea sa faaaogaina, tiai pe le iloa ai faila. Ioe, o le tulaga e fia faamanino ma tatou talatala ai. O le tulaga tatou te talanoa ai, i le molimau a le tamaitai sui komesina ia Papalii Monalisa Keti, e atagia ai i lana molimau mai le suesuega o le faalavelave lenei i le 2021, o le team muamua lea sa feagai ma le suesuega, o le team lea sa faapea ona taitai ai le susuga ia Junior Vaalotu. O le team lena sa taitai ai le susuga ia Junior Vaalotu, lea sa muai suesuea le mataupu lea. Lea la i ai statements ia o lo o, lea o lo o, lea o lo o taua e sue i lana molimau, na ia faamaopoopoina uma statements ma pasi loa laia o le faila i le alii komesina sa i ai i lena taimi, po o le susuga ia Fuiavailili Egan Kyle. O le tulaga la lea, mai ia Junior Vaalotu agai ia Sue le alii Satini. Ioe. Ia, o lea la e le o mautinoa lelei i le tulaga lea, po o fea tonu lava o le va lea le galo atu ai le faila. Alu loa laia o le faila i le sa avea ma Komesina i lena taimi, le susuga ia Egan Kyle. Ioe. O le va la lea o Egan Kyle agai ia Monalisa i le toe foi i le taamiloga o le cycle lea. O i la lea e fesiligia ai, po o fea o i ai, mai luga i le team muamua sa faia le suesuega, le team lea a Junior Vaalotu, agai ia Sue, o ia lea sa faamaopoopoina. O latou uma nei sa faamaopoopo, o le susuga ia Sue lea i lana molimau, le susuga i le alii Satini ia Sue, lea sa ia faamaopoopoina ia statements uma o le faila lenei. Ia, pasi loa le faila i le Komesina sa i ai i lena taimi ia Egan Kyle, ma toe oo ai le faila. O le mea lea e tupu, o lea na ona tusi o le tatou au foi lele e kona i le toe au toe alu agai ia Monalisa, ae faailoga fesili ai le au lea, po o le a le mea na alu ia Monalisa. Pe na alu se faila, pe na alu le savili. E le o iloa, e le o mautinoa po o le a le mea na alu ia Monalisa i le taimi na, po o se faila, pe na o le savili. Ioe. Ia, ina ua faatoa tulai mai la Auapaau i taualumaga lava o le faamasinoga i le 2022, sa toe fesiligia ai e Auapaau ia le tulaga i le suesuega o le faila lea. Ioe. Sa toe fesiligia ai e Auapaau le tulaga i le suesuega o le faila lea. E le o iloa la i le va lea, mai le isi Komesina i le isi Komesina lea e i ai i totonu i i ia le tamaitai. Manatua le taimi lena, sa fai lava ma acting ai ia le tamaitai Komesina Lagolago ia Papalii Monalisa Keti. O le o iloa la i le va lea, mai le nofo ai o le Komesina lea sa i ai talu ai o Egan Kyle, ae alu le, ae alu le mataupu ia Monalisa, Monalisa agai ia Auapaau, e le o iloa le va o le Komesina lea o Egan Kyle agai ia Auapaau, po o fea tonu le le iloa ai le faila lea. Ioe. Po o fea tonu lea o le upu a ia, tiai le faila. E leai ma se a tatou o le upu o le leiloa, o le upu o le leiloa, o lona uiga ua sau se isi ave, ua sau se isi alu ma ia. A o le mea moni lava ia le upu e faamatala ai, ua tiai le faila. Ioe, ua tiai le faila. Ia, aua o isi ia mea o lo o, o lo o, o lo o tautulituli e le Faamasinoga. E E fia malamalama lelei le Faamasinoga, po o le a le faagasologa o galuega a leoleo, ona e i ai vaega o lo o mafai ona taua i isi molimau a le itu a leoleo. Pei lava ona ou fai atu foi i tatou talanoaga masani, e i ai lava vaega e feteenai ai. Ioe, e i ai lava vaega, ioe, e i ai lava vaega e feteenai ai. O le matuai mai le amataga o le mataupu lenei, o le matuai tele o mea feteenai. Ia lea la, o lea la, o le fesili lea e i ai le mafaufau, pe faaono sapina mai, pe aumai le Komesina lea sa i ai ia Egan Kyle, aumai e fai sana faamatalaga molimau i totonu o le Faamasinoga e uiga i le mataupu lenei. Aua o lea, o lea e mention ai lona igoa i le mataupu lenei, i le tuuina atu i ai o faila. Tatou faaaoga le upu sao. Po o le mea na tiai e Egan le faila, po o le mea na toe pasi ia Monalisa, po o le mea na tiai e Monalisa le faila. Faapea foi lele, tatou faaaoga le upu lena. Ioe. Aua o le team lea sa toe faaauauina le suesuega lona lua, ia, po o le susuga ia Aupaau. Ioe. O le team la lea, lea faatoa ua amata ai le taimi ia Auapaau. Lea la sa toe fesiligia e Auapaau Monalisa, aua o ia lea sa milomilo ai i le suesuega lea. O ia lea sa milomilo ai i le suesuega lea. Ae manatua foi la, manatua foi, o lea e matau atu, e le i o, e na o atu leoleo ua leai se tino o ituau i o i le mea sa tupu ai le faalavelave. E o atu leoleo, ua ave le FESA, le vaega lea a le Fuimu, le vaega lea e gafa ma le ma mea o faalavelave foi lea tupu faafuasei, pei o mu ma mea faapena, taavale lavevea. E o atu la, ua ave le FESA. E leai la ni ata a leoleo na pue mai i le taimi lea. O ata a leoleo na pue mai i le taimi o i ai le tino maliu o Tuau i le fale maliu o le falemai. O ata na a leoleo na pue mai i ina. Ioe. Ae manatua foi, o lea na taua e Samuelu i lana molimau, na pue ana ata i i. Na pue ana ata i lana telefoni. Le telefoni la lena, lea na saunoa Samuelu, e faalua ona la feiloai ma le susuga i le alii taailua ia Ieremia Sua. Ma o le feiloaiga lona lua, lea na tuu loa i ai ma le telefoni. Ae leai ma se mea na faamaumaua i lalo. Leai ni notebooks a leoleo uma o lo o involve i le mataupu lenei po o lo o take a latou faamatalaga i le mataupu lenei. Feiloaiga muamua a Samuelu ma Ieremia Sua. Toe fai le feiloaiga lona lua, ae leai se mea o tusia i lalo. Lea sa fesiligia ai loa e leoleo ia le tamaitai sui komesina ia Papalii Monalisa i le tulaga i le leai o se faamaumauga a Ieremia i le la talanoaga lea ma Samuelu e faalua ona tupu. Ae fai mai le tali a le sui komesina, a faapea e le i tupu, e leai la se mea la ala ai ona maua fua se faamatalaga. Ioe, pe a faaupu i se isi tulaga. A faapea e leai se faamatalaga na faia e Ieremia, o lona uiga, e le i feiloai Samuelu ma Ieremia. E le i talanoa. Ioe, e le i talanoa. Ae manatua foi i le molimau a Samuelu, lea sa fai. O Ieremia, sa ia taua i ai le numera o le taavale. Ma ta loa le numera o le taavale i luga o le, i luga o le system a le Matagaluega o Leoleo i le vaega o taavale afi. Ma fiki ifo ai, ma faapea mai, o Leala. O Leala. O le uiga o lau faamatalaga i i, e matuai manino mai i lau tilotilo ia au lenei, le tulaga foi lea o lo o taumafai lava ina ia, ia molimau uma nei a leoleo, ina ia faaseseina le molimau a Samuelu. Ina ia faaseseina le molimau a Samuelu. Lea la ua faapea atu ia Casey nei po o loia a le itu tetee e aofia ai ma nai tamaitai loia mai Samoa nei. O lea na taua e Samuelu, faalua ona la feiloai ma Ieremia Sua. Ae fai mai le tali a le Sui Komesina o le Matagaluega o Malu o le Malo, a faapea e leai ni faamatalaga o i ai, o lona uiga, e le i tupu la le feiloaiga lea, e le i i ai se mea na tupu. Se o tatou talia pea i le taimi e oo mai ai Ieremia Sua e fai lana molimau. Ia, lea la e le iloa i le faila i le itu lea. See mai loa, seei mai le Komesina, faatoa uma ona faatauto ia Auapaau lea le Komesina i le taimi lenei. Fesiligia loa le tulaga i le tulaga ua i ai suesuega o le mataupu lenei. Ioe. Ia, tuu loa ia Tupai Sapani e na te handle ina le tulaga o le mataupu. O le isi vaega e ese le malie i le vaega lea. 2021 2022, e le i mafai, fai mai ia Monalisa Keti, e le i aliali ifo i luga le igoa o Samuelu. E le i aliali ane ai i luga le igoa o Samuelu. O le a faafefea ona aliali le igoa o Samuelu pe afai o lea na fai mai le tala a Samuelu e tuu alu atu i le ofisa ae teena lana molimau, e alu atu i le ofisa e molimau i le mea lea ae teena. Fiu e kulikuli ma lana telefoni na ave e leoleo. O le mea lena na ala ai ona le aliae i luga le igoa o Samuelu i lena taimi. Mea lena na ala ai ona le aliae i luga le igoa o Samuelu. A lea e manino. A lea e manino. Aua a fai nei le faamatalaga a Samuelu, pe a tulai Samuelu e molimau, i le taimi o le mataupu lea i le 2021, agai i le 2022, sa alu lava i ai i le Ofisa o Leoleo. Lea e faalua ona feiloai ma Ieremia. Ae teena lana molimau, fai mai e pepelo. O le a la le, le a le mea na le faamau ai faapea? Na i ai sa, na aliae ai i ina le igoa o Samuelu, ae le i mafai e le molimau o Samuelu ona faamaonia le mea lea. A o lea e saunoa le Sui Komesina i lana molimau, e le i mafai ona, na ala ona i le suesuega atoa lea, e le i mafai ona aliae mai ai le igoa o Samuelu. Faatoa aliae le igoa o Samuelu i le suesuega lea na faia e Lio Faataumalama. Faatoa aliae i ina le igoa o Samuelu. A tatou tagofi ina ia tusitusi le ata, e ese le manino. Na fiu loa Samuelu e alu i leoleo. Fiu loa Samuelu e alu i leoleo i lana molimau i le mataupu lea, ae teena e leoleo. Na ou toe foi laia e aumai upu a loia ia na lalafo i totonu o le faamasinoga. Taumafai e liliu le molimau a Samuelu pe avea le molimau a Samuelu faaleaogaina ina ia puipui ai se igoa o se isi. Na fiu loa Samuelu e tuu alu i lana molimau i le Matagaluega o Malu o le Malo. O le a le mea na agai ai? Na agai loa Samuelu e sue se isi auala. Na sulu i alauli o le Malietoa ma faamatala i ai le mea lea. Ioe, ma faamatala i ai le mea lea. Tapa loa e Laaulialemalietoa. Tapa loa e Laaulialemalietoa le susuga po o le tofa Lio Faataumalama, se i e sau lava se i e taga'i i le mea lea. O lea e faapea le tama na alu i le Ofisa o Leoleo, ae sau se i e... Ioe, sau le leoleo e ua mautinoa e mafai ona ia faatinoina le vaega lea. Sau se i taga'i po o le a lana suesuega, po o le a se fautuaga e maua mai le mea lea. Ioe, i le faamatalaga lea a Samuelu. Lea na ala ai ona tupu. Lea na ala ai ona fai le molimau a Samuelu a ma faamatala ma fai ai le suesuega lea lea na fai e Lio. Faatoa aliae mai la le igoa o Samuelu i le faamatalaga lea na fai e Lio. Ioe, po o le suesuega lea na fai e Lio. I le faagasologa ai o le mataupu lenei, ina ua oo le suesuega po ua tuuina atu e Auapaau le mataupu ia Tupai Lelei Malefaga ma lana team, ma lana team e faagasolo ia tulaga i suesuega o le mataupu lenei. Ia, lea na tatou faalogologo uma i ai. Ioe, lea na tatou faalogologo uma i ai. Le faila lea na aliae mai le suesuega a Lio, lea sa pase Auapaau ia Tupai Sapani ina ia toe tilotilo i ai ma vaavaai i le molimau, i molimau ia ua taua, o Marie, o Lise, o ia o Sivai ma Samuelu. Samuelu, Sivai ma Marie. Lea la na o ai le vaega a Tupai, le team a Tupai, galulue ai. Ioe, galulue ai. I taualumaga la o le faamasinoga i le faaiuga mo lenei vaiaso seia oo mai i le aso ananafi, e i ai la ma mea tau o molimau fou lea ua aliae. E i ai molimau fou ia ua aliae mai luga. Na molimau se tasi o alii leoleo, Rodney, a, Sale, o le vaega o taavale afi. O ia lea sa feagai ma le lauliliuina po o le matamataina o le video foi lea po o le le footage lea na aumai i le lea na lea na faasalalau solo i Samoa. Ioe, lea na faasalalau solo i Samoa. O le isi na mea ou te ofo ai, pe a tatou talanoa i le faatinoga o galuega i le professional a leoleo e faatino ai latou galuega. Pe aisea na ala ai ona omai faaaliali mai le video na i luga. Lea na tatou vaai ai i le van lea, lea na ou ou ai le maile i luma. Lea share solo lava i le taimi nei i le atunuu. Aisea na aumai ai fua e leoleo i luga le video lea i luga o le social media? O mea nei, e taofiofi mamao i ai leoleo, confidential. Ioe. E le o ni mea e ono faasau faapea i luga. E i ai, e fai pea lau tala, leaga e tatau lava ona fai lau tala lea. Ae se i uma ona tatou talanoa i i. I le sailiiliga a le alii leoleo lea, na faateia ai le faamasinoga i itu faafaamasino, i itu e lua faafaamasinoga ma le tamaitai faamasinoga, ina ua tautino ma faamautu e le alii leoleo ia Rodney ia le tulaga o le taimi tonu na tupu ai le faalavelave. Ioe, le taimi tonu na tupu ai le faalavelave. O le taimi tonu lea na na taua e Samuelu i lana molimau, po o se mea o le 1 i le 2 i le po. A tatou talanoa i le 1 i le 2, e le o mausali. A, lona uiga, o se taimi le va lena. Po o le afa o le 1, po o le toe kuata le 2, po o le toe 20 le 2. Ioe, ia po o le 10 e tea ai le 1. E le o mausali. Ae o lea ua aumai le taimi lea, le va o le 1 i le 2. Ioe. Ae ina ua faateia le faamasinoga, ina ua tau manino e le alii leoleo o le vaega o taavale afi sa ia tilotilo i ata po o le video po o le kilipi lea na aumai i luga i le van lea sa solomuli ese mai ma le nofoaga lea. Ma ia taua ai, o le 5 minute e tea ai le itula e 1, na tupu ai le faalavelave. Na lima, o le 5 minute e tea ai le itula e 1, na tupu ai le faalavelave. Taofi loa i ina ma le faamasinoga. Taofi loa i ina ma le faamasinoga. O le mea o lo o tulituli apu e loia le itu tetee, o le faamausali o le taimi. O le faamausali o le taimi. Ioe. Ma se i aumai i se tulaga manino, aua e mai lava a le amataga, i molimau ia na amata mai le amataga seia oo mai, e oo lava i le molimau a Samuelu e le i tau maninoina e Samuelu po o le a tonu le taimi na pingi ai e le taavale le tamaitiiti lea. A, e le o mausali. Ae ua faateia le faamasinoga i le aumai manino o le taimi. 5 minute e tea ai le 1 i le vaveao na tupu ai le faalavelave lea i le aso 21 lea o Aperila 2021. Taofi ai loa. Lea la, ua taofia le molimau lea a le alii leoleo lea, ma e faatoa toe faaauau lana molimau i le aso Gafua taeao. Ou te iloa le molimau lea o le a amata ai taualumaga o le aso a taeao. Ioe. Ae ua uma ona ave i ai le poloaiga a le Faamasinoga. Ua maea ona tautō i le Tusi Paia. Ua amata lana molimau, aua pe faasa ona talanoa i se isi, e le gata o molimau. Ia, o kupu lea mea. Faamaka o saogalemu lea mea. Faamaka o saogalemu lea mea. Ioe. Na o le loia leoleo e fesootai ai. Poloaiga ia na ave i ai e le Faamasinoga. Ae o le fesili, faamaka o mafai ona vaavaai e le Faamasinoga le faamaoni o lea mea? Aua le talanoa i isi molimau. Aua le talanoa i isi, a, po o nisi lava e sootaga i le mataupu lea. Ona o le tulaga o lea ua faamaoti mai lava le taimi na lavea ai Ituau, 5 e tea ai le itula e 1 i le vaveao o le aso lea, aso 21 o Aperila 2021. Ioe. Ia, o le uiga o lau tala, e mautinoa o la e feiloai. Ae na ave i ai le poloaiga a le Faamasinoga ma faamanatu i ai lau tautoga, lea ua uma ona fai i luga o le Tusi Paia, o lau molimau. Ia, faagasolo la i o taualumaga o le Faamasinoga, e i ai molimau fou. A, e i ai molimau fou. O molimau fou, a, ua le gata ona faateia le Faamasinoga i le taimi lea ua tau atu, ae i ai la ma isi mea malie na tupu i totonu i i. Ioe. E i ai isi mea malie lea na tulai mai totonu o le potu faamasino, a o i ai i taualumaga o le Faamasinoga lenei. I isi molimau toalua e atoa i ai le tima a Tupai Sapani sa faia le suesuega o le mataupu lea. Le aofia ai le susuga i le alii leoleo asiasi ia Salale, ia ma le susuga i le alii taailua ia Elia. Ioe. O le mataupu la lea, sa fesiligia ai ina ua pisa i documents. Ioe. Lea la, na fesiligia ai a, e loia le itu tetee. Aua e pei o Salale lea na tuufaatasia le faila lea o le suesuega atoa lea na fai e le latou team, le team lea a Tupai Faataumalama, a Tupai Lelei Malefaga. Ioe, Tupai lea a Sapani Lelei Malefaga. O le susuga la ia Salale, lea sa feagai ma le tuufaatasiga o le faila lea. O le suesuega a le team muamua a Junior Vaalotu, o le alii leoleo Satini ia Sue, o ia lena sa tuufaatasia le faila lena. O le susuga ia Salale, o ia lea ua tuufaatasia le suesuega lea na taitai ai ia Tupai Sapani. Ioe. Ina ua fesiligia la, fea o i ai le faila? Fea o i ai le faila? Fea o i ai le faila o tou suesuega? Ae sau le tali, e matua mamao ese lava le tali ma le mea lea e fesili agai ai. Fai mai o lea e i i le latou loia. Ae ana le lelei foi le latou suesuega, e le tulai mai ia, pei foi lele, na i ai le tulaga o le pei amuamu i le susuga ia Samuelu ma i latou o lo o saofafai mai i le itu lea i le totonu o le pusa lea e i ai le tagata molia. Ioe. Totonu o le pusa lea e i ai tagata molia, pei e amuamu i ai. Le faamatalaga faapea mai, ana le lelei le matou suesuega, e le saofafai mai latou nei. Ana le lelei le matou suesuega, e le saofafai mai latou nei i i, ua maea ona fai ai moliaga a le itu a leoleo. Ioe. Sa faatonu e le Faamasinoga le vaega lea. Ona ua vaai le tamaitai faamasino le tulaga foi lea pei ua ese uiga ua faaali agai ia te i latou. Manatua tonu o le Faamasinoga, e respect le isi itu faafaamasinoga i le isi itu. E leai se tulaga pei se amuamu. E le i faamaonia se soligatulafono. E le i aumaia se faaiuga a le Faamasinoga. A o le a la le mea la ala pei e amuamu? Ioe. Le a le mea liga pei e amuamu foi lea? O le isi lena tulaga e atagia ai, matua le faaaloalogia e malu o le Malo nei, a, ia le tulaga e pei ona i ai ia taualumaga o le mataupu lenei. Ioe, o le tulaga lena. Ina ua faaauau pea ona fesiligia e loia nei mai fafo. A, ma fesiligia ai le tulaga, o le a le mea ua ala ai ona e saunoa faapena? Ana le, ana le lelei le tou suesuega, lea ua nofo latou, ua nofo lava ma fai le viiga i luga o latou. Lea ua fai lava lo latou viiga. Ana le lelei le matou suesuega, e le saofai mai latou la i totonu o le pusa le la. Ioe. E le o se tulaga lelei. Talosaga loa. A. Aua na maea loa ona fesili le KC, le a mea ua e saunoa ai faapena? A. E tusa ai ma uiga ia e pei ona vaaia e le Faamasinoga. Ae tali, a, ona o mea o la e i totonu o le faila. Lea ua i ai faamaoniga, lea ua saofai mai latou ia ua molia. Sa toe fesili loa la i ai ma loia a le itu tetee ma talosaga le aumai o le faila. Le aumai o le faila. Mea fou. O i ina lea e faaautu ai le mea lea. Le Aso Toonai, a, na avatu le pepa. E fou lava le pepa. Ioe. Alu le aso o tulituli ma tuufesili e uiga i le pepa lea. O lea atagia, e leai se faila, a o lea avatu le pepa lea. Ioe. Le a le tulaga na i ai? Ripoti mai totonu o le faamasinoga, na oo, na alu alu lava na iu lava na toe, na iu lava na toe, a, na toe ioe i le mea lea. Ioe. Manatua le faamatalaga a Sapani, e le i faia se faamatalaga a Samuelu. Ae taamilo taamilo ina ua tulituli e leoleo, le alii leoleo asiasi ia Salale, faapea ia le alii taailua po o le alii faitaai ia a Elia. Aua o le lafoga foi lea sa saunoa i ai le susuga i le alii faitaai ia Elia. O le lelei o le suesuega, o le mea ua uma ona oo. O le lelei o le suesuega lea ua ala ai ona saofafai mai le aualii la i totonu o le pusa o le aumolia. Kulikuli loa e le tamaitai loia ia Tania Toailoa. Aumai uma original statements. Ioe, e aofia ai faamatalaga uma o le mataupu lenei. Documents ia lea ua manaomia nei. Ioe. Ae fai mai leoleo, molimau a le itu leoleo, o lo o i ai i totonu o le faila, o lo o i latou loia. O lo o i ai i le faila, o lo o i a latou loia. Ae le iloa e le aualii ia. O lea foi e faateia le latou loia i le pepa lea na avatu nei nei lava. Pei la ona toe laga e loia a le itu tetee, o le molimau a Tupai Sapani e le i faia se statement, se faatalatalanoaga po o se interview a Samuelu. Ae o mai Salale ma Eliu, a, o lea e faavae mai le la, le la mataupu ma le la molimau i le statement a Samuelu. O se mea i ngā matuaʻi ofoofogia, o se mea i ngā matuaʻi matautia i le vaai a le Faamasinoga. Le i faia se statement a Samuelu e pei ona taua e Tupai. A o lea o mai le aualii ia, le team lea a Tupai, o lea o mai ma le statement a Samuelu. O lea o mai ma le statement a Samuelu. Ioe. O le a se matau a le tatou atunuu i lenei ituaiga mea faapea? Sa tulituliloa ma alu le taimi o tulituliloa, fesiligia e loia a le itu tetee, ona ua olegia le faamasinoga. Ioe. Mulimuli ane, toe ioe e sao. Ioe. Toe ioe e sao. O mea uma nei, na faavae mai i le statement. A, faavae mai i le interview a Sam. E leai ni mea na tusitusia. Leai ni faamatalaga na faia. Ua fai le mea tuunutu. Ua fai le tulaga foi lea o mea ua tau i ai mafaufauga e faavae mai le faamatalaga a Samuelu. Ae leai se statement, leai se mea o faamauina. Ioe. Ma le isi itu, faailoa e loia le itu tetee. Lea foi e na logo mai e le tou loia, Leinafo. Faatoa tilotilo, a, faatoa iloa e le loia le pepa lea i le taeao ananafi, ae le i faia le faamasinoga. Ua omai ma le pepa e taumafai e toso i ai tapenaga a le tamaitai loia o lo o tulai mo le itu a leoleo. Ioe. Ua omai ma le pepa e taumafai e olegia ai le faamasinoga. Fai atu foi, o molimau uma ia ua faagasolo a le itu a leoleo, e i ai le itu e feteenai ai. E i ai lava le itu e le tutusa ai. Ma i le matau a le faamasinoga, e le i faapea na i ai se molimau na sao mai le mea lea. E sau le isi molimau, fai lana faamatalaga i totonu o le potu faamasino. Ae sau le isi molimau, ua ese. Aua o le mea lea ua fai, o le uma ana fai o le molimau o le tagata, e sa na toe alu i fafo, e nofo ai lava i totonu o le potu faamasino. O le popolega o le faamasinoga, ne i te i ua alu atu i fafo, brief mai ai le isi molimau. Te i ua alu atu i fafo fai ai se briefing foi lea i le isi molimau lea o le a sosoo mai. Ioe. Sa fesiligia le alii leoleo ia Elia. Le aso 9, 10, 11, 12, 4 aso atoatoa. Le i faia se statement a Marie. Ae faatoa faamauina le aso 13. Ioe. Faailoa ai e loia le itu tetee le aafia o le aiatatau. Ioe. Ma le tulaga foi lea o le faafefe. Pressure. Tulei le molimau ina ia pepelo. Ia upu ai ana ripotia sa faaaoga i totonu o le potu faamasino. 9, 10, 11, 12 faatoa fai le molimau a faatoa faamau le molimau a Marie le 13, le aso 13. Faatoa faamau ina ua fai mai tala a loia a le itu tetee. After you crack her. Lea ua tatou iloa uma lava, lea sa mention e Marie. Sa faamalosi ia e le alii leoleo lea. Ioe. Sa faamalosi ia e le alii leoleo lea. Se ripoti mai totonu o le faamasinoga, tuai na tali. Ioe. Sa tuai na tali. Alu se taimi o faatali le tali ina ua faapea atu loia le itu tetee. After you crack her, faatoa faamauina loa ma le molimau i le aso 13. Lona uiga, tatou foi le molimau a Marie, i le taimi lea, lea sa molimauina e Marie, sa i ai se faamalosiga o ia e le alii leoleo. Sa sauaina, faaaoga le upu aulelei, sa sauaina ia e le alii leoleo lea i uiga le lelei, uiga mataga. Lea la e pei e faauiga faapena i le upu lea na aumai i totonu o le faamasinoga. Ioe. Ae na tuai le tali a le alii leoleo ia Elia. Ae mulimuli ane fai mai, e le i pressure ina ia Marie. Ioe. E le gata e le i pressure ina Marie. Ia le teine lea o Marie lea tusi. Sa taumafai le alii leoleo e faamatala atu ia tulaga e pei ona i ai a le latou puipuiga, aua ina ua laga e le itu a le itu tetee le aafia o le aiatatau a Marie, tausaga atoa o taofi i lalo o le vaaiga a leoleo. Leai se taimi e alu ai Marie i lona aiga. Lea ua te i lava ua taofi e leoleo i lalo o le vaavaaiga a leoleo. Sa taumafai le alii leoleo lea ia Elia e faamatala atu le vaega o le Tulafono o lo o i ai le puipuiga o fanau e i lalo ifo o le 17 tausaga, ae peitai na taofia e le loia a le itu tetee ma faailoa atu i ai, Hei, o Marie ua 20 tausaga. O Marie ua 20 tausaga. O le a oso la e aumai le mea lea. O le a oso la e aumai le Tulafono lea. Na ia iloa le Tulafono, le Tulafono lea i le mea lea na mention mai e Marie. Na sauaina ia. Na, na, na iloa e le leoleo lea le Tulafono lea. Na ia tomanatu le Tulafono lea ma ia mulimuli i ai. Leai. Leai. Ioe. Leai. O le a le mea la a mention ai le vaega o le Tulafono i le puipuiga o fanau i lalo ifo o le 17 tausaga? Ae le i mafai ona e manatua i le taimi na soli ai le Tulafono ina ua fai mai Marie Sa faamalosi, tulou le gagana, sa sauaina ia e le alii leoleo lea. Sauaina e ia Mali, ae tau ai le igoa o Fepuleai ma le igoa o Tulou ma le igoa o Samuelu. Sa sauaina ia i ni tulaga faigaaiga fai faamalosi. A o mea na na faaopoopo e le leoleo lea i totonu. O mea na na faaopoopo e le alii faitaai lea i totonu o le faamatalaga a Marie ma ave loa e faasaini. Lea na tau uma e Marie. Ioe. A ua te i la le tau faamalamalama ifo o lana Tulafono, ae taofi e le loia a le itu o leoleo ma faapea atu, vaai, o Marie ua 20 tausaga. Ua 20 tausaga o Marie. Ioe. Pei la o le tulaga lena. O mea fou na aliae i totonu o le faamasinoga. Aua o lea sa taua e Tupai Sapani, e le i faia se faamatalaga a Samuelu. A o le mea fou lea ua oso mai po o le mau fou, a, sa faia le faamatalaga a Samuelu. Lea ua feteenai i i. Ua matuai feteenai lava i i le mea. Fai mai le taitai o le suesuega, e leai se statement a Samuelu na faia. Ae o mai le aualii ia na mulimuli nei molimau o Elia ma Salale e atoa i ai le team a Tupai sa galulue i le mataupu lea. Sa fai. Sa fai. Ia lea la ua toe feteenai ai lava latou. Ioe. Lea ua feteenai ai lava latou. Faagasologa o le taualumaga o le mataupu lenei, sa taofi ai e le tamaitai faamasino, pei ona molimauina ma lipotia mai totonu o le Portfolio Faamasino. Sa taofi e le tamaitai faamasino ia po o lana afioga ia Talasa Saaga Atoa, taualumaga o le faamasinoga ina ua tilotilo atu le tamaitai faamasino, o lea sa aofai mai le isi leoleo e lavea i molimau a le itu a leoleo. O lea sa aofai mai tua ae le i faia lana molimau. Ia, po o le alii taitai ia Paul Tauaa. Se i tatou faauta ane i le mea lea e fai. O le a la le mea la ala ai ona le upuia le faamaoni o galuega a leoleo, a o lea e tau solomua le le faamaoni o le faatinoga o nei mea? Ioe. I le le faamaoni i le faiga o nei mea. La iloa o lea e aofia foi ia. A. I le mataupu lea. A o lenei lava ua sasao i totonu o le potu faamasino, e sa. E faasa. Ua leva ona tatau ona galue i ai le court orderly po o le leoleo lea e tiute i totonu o le potu faamasino. Ave i fafo. Ave i fafo. O lea e le i faia, aua le vifoa le tulaga faapea o lona taitai leoleo. Le susuga lea ia Paul Tauaa. Ma mea foi lea o le a faapea ai e leai o le leaga o au e taga ona totonu i le mea lea. Leai. E ese le fola lea ua i ai le mea. O le fola lea ua i ai, o le fola a le faamasinoga. Ioe. A o le mea e pito sili na faanoanoa ai, o le saofai i totonu o le potu faamasino, ae o ia o le isi molimau o le mataupu lea. O ia o le isi molimau o le mataupu lea. Lea e le i faia lana molimau, a o lea ua saofai i totonu o le potu faamasino. Afai la o lea faatoa iloa e Talasa, ae o se mea masani lava lea a le alii leoleo lea, o le alu atu e faalogologo. O le a se tatou matau i ai? O le a se tatou matau i ai? Ua tatau ona talosaga loia le itu a le itu tetee. Faaleaogaina lena molimau. Ua tatau ona talosaga tatou loia a le itu tetee, le itu lea e i ai tatou, tatou te lagolago i le itu tetee. Faaleaogaina lena molimau. Lea ua, ua, lona uiga ua leva ona saofai i totonu i ma faufau lana molimau, e fua i molimau ia ua alu. Ioe. E fua i molimau ia ua alu. Le matautia. Le matautia o le mea ua oo i ai. Ou te ofo, ou te ofo lou loto ia i latou leaga molimau i le faamasinoga. I le tulaga o le faatautō i luga o le Afioga Paia a le Atua. Ae ua taumafai e momoli le pepelo. Ua taumafai e pelogia, olegia le faamasinoga. Ioe. Ia. A o ka pepelo i luma o le faamasinoga, ae tele ni fesili e oo mai ia ita, lau tala moni lava. Ka ke faalogo ai o ka tino, ua i ai le mea ua tupu. Ke i ala ia ua maligi o ka loimaka. Ou te le i oo i ai, ae ua ou vaai i ai i mea faapena, i lou taimi ia. O ka faalogologo ai ma o ka faitatala ia mea i totonu, taimi o faigaluega. Ua ka vaai mo le tagata e molimau pepelo, ae tuliloa tuliloa e loia a le itu tetee, ae mulimuli ane maligi loimata. Ina ua maua taitaia e le faamasinoga ma loia a le itu tetee, le pepelo lea e taumafai e momoli atu. O le mea pito sili lea ona ta ofo ta ita i ai. I le lē matata'u i le Atua. Ioe. Lea ua alu alu lava taualumaga o le faamasinoga. O atu ma lea pepa, leai ni, le, le avatua pepa ia manaomia. Ae fai mai o la i o le latou loia, la i o le latou loia. Ae galo ai. O lea e i ai le fesootaiga a loia a le itu tetee ma le latou loia. O lea foi faatoa taunuu mai le pepa lea nei i le taeao ia te au. Ae aumai le pepa, e le o faamalieina ai loia a le itu tetee i le mea lea po o documents ia o lo o manaomia. I statements uma ia, e atagia mai la i i, e leai se faila na o latou faia. O le suesuega la lea na fai e Lio Faataumalama, o i ina lea e ave i ai lou mafaufau. O lea e tapena uma mai ai le faamoemoe atoa lea a le itu o leoleo. O lea e tapena uma mai ai le faamoemoe a le itu o leoleo. Leai se latou faila. Ae avatu faafefea avatu na o lea fasi pepa. E tasi lava le tilotilo a loia ma le vaai a le isi tagata soifua, o le pepa fou lava. E vevela lava le pepa faatoa tofu mai fafo ma le masini. Tai pei o pepa ia na i Tulafono faakatope foi ia. Tai pei o pepa na. Tulafono faakatope ia na fai. Lea na i ai ituaiga pepa. A o lea foi la ua toe tupu i. Fai mai lava, fai mai lava, lai le faila, lai le faila, lai le faila. Ae peitai ina ua manaomia loa ma poina e aumai luma o le faamasinoga, ae omai ma le laupepa. Ioe. Ae omai ma le laupepa. E fou a faatoa uma ona lolomi mai o se mea faatoa uma ona fai. Ma ioeina ai loa, e sao o le pepa lea na fai e faavae mai le molimau o Samuelu. Se i tatou faauta i ai. O ai le faufau le mataupu lenei? Lea ua tatou matau atu. Faila o le uluai suesuega, le iloa po o fea o magoto ai. Se i sau Ieremia ia e molimau. A o le faila lea e agai nei i le taimi nei, maumau le taimi. Tatou te naunau uma, sa, o le tapuaiga ma lou foi manatu ma lou faatauvaa, tatou te naunau uma e saili le amiotonu. Ioe. Tatou te naunau uma e saili le amiotonu po o ai e pepelo i le mea lea. Aemaise o moliaga fai mai o le faufauga, faamatalaga faufau, faamatalaga taupulepulega ina ia tuaifuaina se isi. A lea ua vaai atu i ai. Leai lava se fia vevela o molimau nei. Talosia e le i ootia i latou tai pei o isi faamasinoga ona ta auai ita ia. A oo na ootia le loto o le molimau ina ua samala e loia, e oo lava maligi loa i mata. Ioe, talosia la e le i tupu. Ona o le a? O lea lava e faamalumalu le agaga paia o le Atua i le faatinoga lea e fai. Ma aua ne i galo, ia outou mata'u i le Atua. Le Atua, lea e sui e le Afioga Paia, po o le Tusi Paia, i luga o le pule laa. E faatietie i ai lou aao taumatau ma faatautō lau molimau. A o lea e pei e faataaloga i vai. E te le saoloto pe a e pepelo i totonu o le faamasinoga. E te alu ese ma le potu faamasino, e mamafa lava i lou loto ma lou mafaufau lau gaioiga lea sa fai, ua e pepelo. E ki'eki'e pea i luga o lou ulu ma avea ma mea e mamafa i lou mafaufau. Ka fia ola i lenei pepelo na ou faia. Na ou vaai i le tagata na maligi loimata, e le i tasi, le i lua, le i tolu, le i fa. Le alu alu o taualumaga o se faamasinoga, ae mulimuli ane pepelo i lana molimau, e oo lava ina maligi loimata, ua ootia. Talosia e le i tupu i le faamasinoga lea. Talosia e le i tupu. Lea sa aliae mai i nisi o faamatalaga, pei ona ou fai atu ai, pei foi ona talanoaina i luga o nisi o tatou polokalame. Le ootia foi o le lagona o le tamaitai loia o lo o tulai mo le itu leoleo i le taimi na sui ai le molimau a Marie. Manatua le loia ia le itu leoleo, na o le finauga o le mataupu lenei. Ae ina ua sui le molimau a Marie, o i ina na oo ai le ootia i lona loto. Ia tatou te le fesiligia po o le a le ootia na i lona loto. Pe ua maoluma i lana tapenaga, pe ua ootia lona loto ona o le alofa i le tamaitai molimau. Po o le ootia o lona loto i lona faamoemoega i le Atua i lana tapenaga, a o lea ua matuai ese le lalolagi ua taina i ai le molimau ina ua sui. Ae a la le taimi lenei i taualumaga ia lea na alu nei? Ae a le taimi i le taualumaga lea na alu nei? Molimau ia na mulimuli atu, i la'u lava vaai ma la'u tilotilo, te faasaoa loia le itu tetee, e pepelo. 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 Ma o lau matau foi lea i molimau uma a leoleo, e taamimilo taamimilo lava, e tuitui lava e loia a le itu tetee i fesili, e toe end up lava i le ioe. E keke'e keke'e lava, e toe faaiu lava i le ioe. Ma faapea mai, e sao, e sao loia a le itu tetee. O le aso Lulu o le vaiaso nei, le vaiaso lea e amata taeao le aso Gafua, lea ua faatulaga e amata ai loa molimau a le itu tetee. E molimau ai le toaono lea o lo o molia. Ia, ma nisi a latou molimau, manatua lea e i ai isi a latou molimau e le o faailoa. Faatoa iloa lava i le taimi o taualumaga o latou molimau, e avatu ai a latou molimau ia i totonu e fesoasoani po o molimau ia e faamaonia tulaga foi o lo o manaomia ona faamaonia i le latou tapenaga. E le o faapaole foi tapenaga a le itu tetee latou, ma e faapea tu ma aga so o se faamasinoga. E le tapena foi faapaole. Ioe. E le o faatagata foi le itu tetee i a latou molimau. E le gata na molimau ai Samuelu, molimau Sivai, molimau Lise, molimau ia le alii faipule ia Fepuleai Faimata, o le Taitaifono o le Vaega Faaupufai a le FAST, Laauli Malietoa, ma le tofa alii o Faataumalama. E molimau. Ioe, tatou talia. Ou te iloa o le a vave molimau a le itu a le itu tetee. Ia, ona mautinoa lava le molimau a le Taitaifono ia Laaulialemalietoa ma le tofa alii o Faataumalama, e le manaomia se faaliliu upu. Pei foi lava ona i ai taualumaga o le mataupu i le faamasinoga faaleoleo. Sili mai lava le faapapalagi loia a le itu tetee, tali atu i ai. Sili mai lava ma tali atu i ai. Ioe, a o le tulaga lena. E ese le tulaga i lenei mataupu ma e tulaga ese. Tulaga ese mai lenei mataupu. Ia, taualumaga la o le mataupu i lenei vaiaso, faamaea ai ni molimau, ni molimau ia leoleo na filia mai. A, lea ua sau ai ma mea fou. Ua e fou mea ia. Tatou tulitulimatai le molimau a le alii lea o Robbie. A, Sale. Lea sa ia taua ma faamausali mai le taimi o le 5 minute tea le itula e 1 i le vaveao o le aso 21 o Aperila 2021, lea sa taia ai e le taavale. Se i aumai la se faamaoniga o lea mea, a, po o le a tonu le taimi na patu ai pe sao, 5 e tea le 1 ae patu loa. Ioe. A o le tulaga lena. Nisi o i tua o lenei mataupu, lea ua faalogologo ua alu taualumaga o le mataupu lenei, ae o lo o e nofonofo ma se mea na te iloa, e uma le mataupu lenei, ae mulimuli mea na i lou olaga atoa. Ma oo ai lava ina e faavalevalea. E oo ai lava ina valea le tagata. Ona o le a? O le a kulikuli apu lava i le mataupu lea. Ua avea le tamaoaiga, ua avea tupe e avatu, ua avea tulaga i ni taavale, o ni a uma ni mea ua avatu, ma mea ua gugu ai. Ioe. O a mea ua avatu, talia. Talia. Ae aua ne i galo ia te oe le ola e mulimuli ia te oe, ma e toe faamasinoina ai oe e le Atua pe a uma le lalolagi lenei. E te toe tu ai i luma o le Atua. Ioe. E te toe tulai ai i luma o le Atua i lana faamasino, i lana faamasinoga tonu le mea lea. Le a le mea na e le alu ai e te tautala i le mataupu lea a o na e te iloa o oe sa a sa avatu i ai ia le a ma le a ma le a ma le a. Ioe. O mai e tautatala i le mea moni, a ua too late. Lea ua toe tasi le vaiaso lea e faagasolo ai le mataupu. Toe tasi le vaiaso lea e faagasolo ai le mataupu. Toe o le vaiaso lea o le a fai nei. A o le tulaga lena. Tatou amata i le mataupu taeao, te iloa e faaauau ai le molimau a le alii leoleo lea sa vaaia le, ia le tulaga i le kilipi lea. Toe foi la lau tala i le kilipi lea ae tatou te le i malolo. O le fesili lava lea i lou mafaufau, i le aumaiga i luga o le kilipi lea, a, afai sa nenefu le vaai a leoleo, a, i le latou vaai, e le o maoti, e i ai lava le mafuaaga na lea ou te iloa na ala ai ona aumai i luga, ina ia taumafai e faatalitonu ai tagata o le taavale lea na lavea ai Ituau. Ae ina ia pugipugi le taavale na taua e Samuelu. O mea ia, e le tatau ona aumaia e leoleo i luga. Seiloga e maoti mai le foliga o le taavale e lanupaepae, number plate, o le a le ituaiga taavale, faatoa aumai loa laia i luga e faasalalau mo le silafia e le atunuu, a i ai se isi o iloa ni faamatalaga i le taavale lea, logo mai le Ofisa o Leoleo. A o le aumaiga lea na aumai ai i luga, ina ia taumafai e faasese ai le molimau a Samuelu o le Land Cruiser. E fiu lava e nana e tumau pea i lou mafaufau le molimau a Samuelu o le Land Cruiser na lavea ai le tamaitiiti lea o Tuau. Tuu atu i lana faamatalaga, sa la o ma Leala i Vaiusu e vaai le Land Cruiser e uma ona fai na ave lea ma ia, o le Land Cruiser o le Land Cruiser. Tuu atu le fesootaiga i le faapea mai, tipitipi le taavale tulou, ae ave le afi e faaaoga ai le pasi, e tutusa, e match, e tutusa lelei le afi e alu ai le Land Cruiser pikiapu ma le afi e alu ai le pasi. Toyota Coaster, pasi faamalu. Ioe. O le a la le mea? Le a la le mea la alai na, a, na ala na aumai luga i lena taimi, se i tau aveese ai mafaufauga o le atunuu i le Land Cruiser, ae faafoi le mafaufau o le atunuu i le van lea. Ioe. O aka uma mea i lau faitau, o lou lea manatu, o aka uma mea ia. Taumafaiga lava ina ia aveese manatu o tagata mai le Land Cruiser o lo o taua e Samuelu, ae avatu lagona ma finagalo o le atunuu, o leai la, o le taavale lea ua aumai e leoleo i luga o le van. Tatou o le van leai la, e le o le, leai, leai. Lea ua ou fai atu. Le van lea na aumai i luga e leoleo, lea e faapea mai o le van lea a sa lavea ai Tuau. A na soa e le van na Tuau, a, e fiki i fafo, pe ae ai i luga le taavale, taavalevale, lola i lalo. Ona o le a? E maualalo. Maualalo le van. Tele le avanoa o moli o le van aua e lapopoa. E tae ai se moli ina ua soa pe taia Tuau. Ioe. Tele le avanoa e taatia ai sina fasi moli i o. Tele le avanoa e mafai ai ona faamausali se molimau a leoleo o le van, ona o le a? Masaesae le tino pe afai na lola i lalo o le van. Ae afai na soa fiki i fafo, e leai la se mea la ala ai ona leaga lona o foliga pei ona taua e Samuelu. A, pei o le tulaga lena. Tatou te agai uma lava tatou te suesue uma i mea ia. Ae e faamautu lava le talitonuga o Kota ia, ou te faasaoa lava Samuelu. E le o le faaiuga lea o le Faamasinoga. Ae i lau lava ia tilotilo, ou te faasaoa lava Samuelu i le mataupu lea, ona o le tulaga i le taavale sa taua e maualuga, o le Land Cruiser. Le Land Cruiser, e leai ma se mea e ono tae mai le Land Cruiser le maualuga, ona o le a? O le fausaga o le taavale malo ma le maualuga e mafai ona ae i luga o le tagata. Ioe. Ia, e mafai ona ae i luga o le tagata. Ia, o le isi tulaga, tatau ona tatou tilotilo i ai, a, e tatau lava ma e pei lava e tatau ona toe tatou afe i le isi tagi a le Ofisa o Leoleo lea na i ai, le tamaitai faipisinisi ia Mei. E tatau lava ona toe afea le tulaga lea, se i aumai a tulaga i faamaumauga mai Niu Sila. Tau ona aumai faamaumauga mai Niu Sila. Samoa nei, ua leai ma se talitonuga. Leai ma se talitonuga. O le a le talitonuga o le a mafai ona aumai pe a faapea? Mea muamua, o ai na i ai i lalo le immigration a Samoa i lana vaavaaiga? O le tamaitai Palemia. Fiame Naomi Mataafa. Fea sa faigaluega ai le faletua o le faipule o Tuaia? E faigaluega i lalo o le pulega lea i ai le tamaitai Palemia. O fea na aumai ai le pepa lea o faamatalaga o le malaga ese atu ma le faamaoniga o le malaga ese atu ma Samoa o le tamaitai faipisinisi? Na aumai i le Matagaluega a le tamaitai Palemia. Ia po o lea e faaauau i le taimi nei i le Palemia tausi. Ioe. Tatau ona tatou toe tilotilo i le mea lena. Aumai, tilotilo i le stamp, a, i le tulaga e pei ona i ai le aso na taunuu ai, ia, i Samoa nei. Fua agai i le faalavelave lenei na tupu. Ma e le i taua e Samuelu fai mai na vaai tino atu i ai. Ioe, le isi mea matautia i faamatalaga nei, i pepa nei na aumai, lea na, na aumai ai le faamaoniga e le i ai tamaitai faipisinisi i Samoa nei, o le leai o se saini e sainia ai na faamatuu atu a aloaia, la iloa, a na faamatuu atu aloaia nei pepa a i le Ofisa o Femalagaaiga sa tatau ona saini. Ioe, sa tatau ona saini le pepa. Leai se mea. Leai se saini. E pei foi lele e tau agatogi atu, a, po o le a le taunuuga i ai. Ae a na tatou toe asiasi la i ai, o le tulaga lena e tatau ona toe aumai. E ou te talitonuina i lou 100, 200% pe ana faapea o pepa ia na aumai, o pepa na aumai i le immigration a Niu Sila. O Samoa nei, ua matuai palu faasapasui mea uma. Ua matuai sapasui uma mea uma o lo o i ai nei i Samoa. Ioe. Ua matuai le kea le isi le faatinoga pe na ona fai lava o le mea e tatau ona faamaonia ai. E sao e le i nei. Leai se saini. Ae lelei ona toe tatou agai e iloilo le mea lea. A, ia ma le mea e fia faamautu, e le o le gutu o Samuelu na sau faapea mai, na vaai ia i le tamaitai faipisinisi lea ma le alii faipule i lena taimi. Leai. Samuelu na fai mai, o le gutu lava o le faipule o Faleata numera 3, na fai mai o le tamaitai faipisinisi lea sa la i ai i le taimi lea i totonu o le taavale i le faalavelave. Ia, o le taimi muamua foi lea i faamaumauga, ma o le isi mea lena e matautia ai. So o se faipisinisi lava e malaga. Ia ua ou masani au ia i le matou mafutaga foi ma le afioga ia Lupematasila ma si ona faletua. A malaga le faletua o Sila i malaga faapisinisi i mea o faatauga ma mea faapena, a umi lava ona i fafo le tasi atoa le vaiaso. A o malaga ia faapisinisi, tasi, lua, tolu aso ua toe sau. A, tasi, lua, tolu aso, fa aso ua toe foi mai Samoa. Ae pau lea o le faamaumauga ua sau, ua oo ua atoa le 12 masina o toesea ma Samoa. Ia, na o se faamanatu e faatupu manatu, ae tatau lava, afai ua tatou saili le amiotonu ma le mea moni, laga uma i luga mea uma. Amata i le Aso Lulu, ia, molimau a le itu tetee. Ioe, ia, tatou tapuaia, tatou tatalo, tatou anapogi ina ia aumai e le Atua le tali faaaliali i lenei mataupu e pei ona tatou agai ai i lenei vaitau. Ia, ae i ai le talitonuga Samoa, o le autu, o le aotelega lena o le tatou talanoaga i lenei afiafi. Momoli atu le agaga faafetai, ia, i le tou lavapapale foi ma le mafuta mai i le tatou talanoaga foi i le afiafi lenei o le Aso Sa. Tatou talia ia tulaga i tulaga i faagasologa o le faamasinoga e pei ona i ai, ia, po o le a se taunuuga i ai, a ua tatou mafaufau atu mai le amataga o lenei 5 vaiaso o faagasolo ai, oka, e le faigofie. Ia, ae taatia atu i lau tatalo le atunuu pele, o outou uma o lagolagoina le sailiga o le amiotonu, ia e aofia, e le o alu faavaega faaupufai le mea. Outou uma o ai lava, taatia ia tatou vaega faaupufai, ona e le tasi se vaega faaupufai o i ai i totonu o le mea lenei. O Samoa atoa le i ai, fia iloa ma fia malamalama po o le a le taunuuga o lenei mataupu, aua e malie ai, o le mataupu lenei, lenei ua mafua ai le felautoa'i ma le vevesi o le atunuu ona o le tulaga lea. Tatou o la, matuai o tatou saili ma o tatou tilotilo i ai ma le totoa, ina ia maua mai se tali faaaliali mai le Faamasinoga. Ia, o le tulaga lena i lenei afiafi i le faafofoga a si o tatou atunuu, faafetai lava le mafuta mai. E i ai le talitonuga, ia sa faamalieina lau faafofoga tapuai, ia i se taumafaiga vaivai foi a lenei faatauvaa, ia e faapulapula ni nai vaega. Ioe, ae momoli ai lava le faafetai, ia, i le tamaitai Tusitala foi, ia, o lo o i ai i totonu, ia, po o le Peresetene o le JAWS, ia, aemaise foi ia le tamaitai Tusitala ia Leilua Amasene o le Radio Polynesia. Ia, faafetai lava foi nei le lavapapale, ia aso atoa o faamaluluga i nei loa matutua i totonu o le faamasinoga. Ia, mo le tulaga i ai ripoti ma tulaga i mea faapena. Ia, pei la o le tulaga lena i le faafofoga a si o tatou atunuu. Momoli atu le agaga faafetai i le mafuta mai. Ae mo lenei taimi, ia, faasoifua ia, manuia faigamalologa o le afiafi, manuia le alo atu foi i le Sapati a outou o le tou Sapati taeao, manuia le amataga o galuega a si o tatou atunuu i lena vaiaso muamua, manuia aoga a le fanau, ae mo lenei taimi faasoifua ia.